Aqşam şerfiñiz hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 778-nci künü. Soñki adise-vaqialarınen Zaman taqımı tanış ete. Qırımda kene qırımtatarı ğayıp oldı. 1960 senesi doğğan Aliyev Arsen İzelyeviç bazarertesi künü saat onda Bağçasaraydan çıqtı. Saat on ekide o dostlarına telefon etip, onı Saq şeer avtostantsiyasından qarşılamağa rica etti. O vaqıttan berli onıñ telefonı sonuq ve onıñ ne yerde bulunğanı belgisiz. Soyları politsiyağa muracaat etip ariza yazğanlar. Qırımtatar Resurs Merkezi Rusiye nezaretinde olğan Qırım Taqiqat komitetiniñ saytında monitoring keçirdi, anda ğayıp olğanlar cedvelinde Arsen Aliyev aqqında malümat yoq. Bugün Qırım boyunca Rusiye Federatsiyası taqiqatçısı Ahtem Çiygoznı qabaatlı olaraq tanımaq qararını çıqardı. Rusiye Federatsiyası Cinaiy kodeksiniñ 212 maddesine binaen, Ahtem Çiygoz zorbalıq ve malnı yoq etüvinen kütleviy nizamsızlıqnıñ teşkil etilmesinde qabaatlana. Ahtem Çiygoz qabaatlı olaraq izaat bermege red etti. Çünki evel keçirilgen taqiqat işleri devamında bütün izaatlarnı berdi ve şimdi da qoşulacaq izaat qalmadı. Yarın Ahtem Çiygoz ve onıñ imayecileri bu işniñ malümatınen tanış olmağa başlacaq. Bunı advokat Nikolay Polozov öz Facebook saifesinde bildirdi. Qırımnıñ Rusiye memuriyetiniñ prokurorı Natalya Poklonskaya ne içün Meclisten qorqqanını añlattı. Özüniñ YouTube saifesinde o, on dört daqqa devamında Meclis faaliyetiniñ toqtatıluvınıñ sebeplerini izaatlay. Segodня председателя Меджлиса крымско-татарского народа, другими его лидерами, членами и руководителями продолжаются мероприятия, посягающие на территориальную целостность Российской Федерации. Высказываются оскорбления, угрозы. Проводится работа по запугиванию крымско-татарского народа, которая активно освещается в средствах массовой информации и сети интернет. Meclis faaliyetiniñ toqtatıluvı boyunca mahkeme toplaşuvnı aprel 25-ine keçirdiler. Böyle qarar Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl mahkemege kelmegeni içün qabul etildi. Şu cümleden mahkemede Qurultaynıñ Mecliske yapılğan muracaatı da köz ögüne alınğan. Muracaatta Qırımda qabul etilgen episi mahkeme qararlarını körmemizlikke urmağa teklif etile. Meclis faaliyetiniñ yasaq etilüvi boyunca qarar lâğu etilmek kerek. Bunı tış işler ve havfsızlıq siyaseti boyunca Avropa Şurasınıñ yuqarı temsilcisi Federika Mogerini bildirdi. Böyle qarar pek telâşlı ve qırımtatarlarnıñ aqlarını bozuluvına yollanılğan, dep aytıla Mogerininiñ resmiy saifesinde. Onıñ qayd etkenine köre, Qırım Rusiye tarafından zapt etilgeninden berli Avropa Birligi yarımadada insan aqlarınıñ bozuluvı içün daima raatsızlana. Milliy Meclis Kâtibiyetiniñ yolbaşçısı Dilâver Akiyevniñ aytqanına köre, onıñ telefon nomerinden belgisiz şahıslar tarafından Meclis toplaşuvına davet mesacları yollanıla. Akiyevniñ bildirgenine köre, o iç bir kimsege böyle davetnamelerni yollamağan. Davetnameler çeşit insanlarğa ve çeşit künlerge kele. Akiyev onıñ adından kelgen çeşit mesaclarğa qulaq asmamaq ve malümatlarnı oña telefon açıp teşkirmege çağırdı. В последние дни получаю информацию о том, что с моего номера людям приходят смс-сообщения с приглашением на заседание Меджлиса, причем на разные даты. Случайность отправки мною сообщений исключается, так как в моих отправленных на телефоне и в Вайбере и близко нет этих сообщений. В связи с чем я официально сообщаю, что никакие сообщения ни с телефона, ни с Вайбера, ни с аккаунта в соцсетях с приглашением посетить какие-либо мероприятия я не отправлял и отправлять не собираюсь. При получении сообщений с подобным содержанием от меня, а может быть еще от кого-нибудь, просьба во избежание возможных провокаций уточнить информацию, позвонив мне. Aqyarda Vladimir Putin ile canlı translâtsiya içün dört monitornı teşkil ettiler. Ekranlarnı şeerniñ esas meydanlarında yerleştirdiler. Amma Rusiye prezidentini diñlemek içün istegenlerniñ sayısı çoq olmadı. Canlı yayın devamında 2 million sualden Putin 74-ine cevap berdi. Aqyar şeerinen canlı nutuq olmadı, amma sakinler Putinge bir çoq suallerini bermege isteyler. Первый вопрос. Как обстоит дело с погашением тех вкладов, которые аннулировались в 1992 году? Второй вопрос – это как бороться с коррупцией? В водоканалах этих очереди стоят, бабушки плачут, выдумывают какие-то тут непонятные цены и все прочее. К депутатам обращайся, вот, ну, ни ответа, ни привета. Вот к Колтабаевой обращался я, ну, Когда в Севастополе придут российские банки? Сбербанк в первую очередь. Çonğarda Qırım çıqışında qıdıruvğa ilân etilgen erkekni yaqaladılar. Vaqtınca işğal etilgen Qırımdan qaytqan Ukraina vatandaşı cinaiy iş boyunca qıdıruvğa ilân etilgen edi. Yani o iş vaqtında öz vazifesini qullanıp, qanunsız şekilde mülkni hırsızladı. Yaqalanğanını militsiya hadimlerine teslim ettiler. Ми затримали е, громадянина України, який е, підозрюється в розтраті коштів в службових підробках і відносно якого є доручення правоохоронних органів е, за статтею 191 – це привласнення е, майна шляхом зловживання службовим становищем. Наразі цей громадянин переданий ініціатору, проводяться подальші слідчі дії. Novoalekseyevkada Qırım ile memuriy sıñırı yanında yüz bergen patlav bu Putin ücretli askerler tarafından azırlanılğan terroristik aktı olaraq bildirdiler. Bunı brifing devamında operativ ştabınıñ neticelerine esaslanıp Herson vilâyetiniñ devlet memuriyetiniñ reis muavini Valentina Seçova bildirdi. Tünevin Novoalekseyevkada Jiguli arabası patladı. Neticede bir kişi elâk oldı. Daa bir qaç insan ise yaralandı. Uquq qoruyıcılarnıñ malümatına binaen patlav mahsus teşkil etildi. Це методи ведення війни нашого сусіда. Необ'явлена війна, гібридна війна, терористичні акти. Це все путінські методи. Пояснення людям, як добре в Росії, і що туди треба йти. Не випадково це сталося і в Новоолексіївці, на мою думку. Чому? В Новоолексіївці багато татар. В Криму зараз саме татари, ну, більш-менш згуртовано надають опір. Я розумію, що це напружене життя. Але хто сказав, що свобода дається легко? Хто сказав, що незалежність дається легко? Herson vilâyetinde qırımtatar meselesi boyunca sahte malümat tarqala. Bunı Herson vilâyetinde informatsion havfsızlığı ve informatsion istilâsına qarşılığı mevzusına bağışlanğan tögerek masa devamında şeerniñ meclis yolbaşçısı İbraim Suleymanov bildirdi. Sahte malümat separatistik kanallarında peyda ola. Bu malümatnı ise jurnalistler birden tarqatalar. Bundan yerli cemaatçılıq büyük telüke köreler. То есть есть категория журналистов, которые синхронно, скажем так, поднимают тему, которая, ну как по-другому, как разжигание межнациональной розни не назовешь. И когда вот эти фейковые появляются посылы, например, то же самое, что крымские татары скоро захватят Херсонскую область и местным жителям надо быстрее спасаться. Вот есть рассылка Рамблер.ру. Я вот смотрю о том, что пишут про Херсонскую область, в том числе российский сайт. Там все вот эта татарская тема, вот эти исламофобия, она там одна из первых. И самые невероятные слухи там это происходит. Потом эти слухи распространяются на базарах, там, где скопление людей, там, в маршрутках. И мы безоружны. Мы не имеем права быть цензурой, и это правильно. С другой стороны, мы четко понимаем, что нам тоже не хватает вот этих вот законодательных норм, которые бы мы могли использовать для определенных действий да, в эту сторону. Это первое. А что касается, вот вы говорите, исламофобии и так далее, на мой взгляд, абсолютно необходимо в противовес развенчивать информацией на информацию. Ми не Росія, да? ми не використовуємо ті, зас... ті засоби пропаганди, які є традиційними, класичними для них, в які вони вкладають шалені сьогодні кошти і ресурси. Для нас момент такий, що ми себе позиціонуємо як демократична країна, яка не може втручатися ані в редакційну політику будь-якого видання, ані займатися цензурою і так далі. Да? І сьогодні, коли ми кажемо про можливу протидію таким заходам, то це єдине створення інформаційної інформаційної альтернативи. Avtomaydan faaliyetçileri Zaporojye vilâyetiniñ vergi hadimlerini banditizm ve reyderlik zapt etilüvinde qabaatlaylar. Zaporojye vilâyetiniñ vergi militsiya taqiqatçıları spetsnaznıñ qol tutuvı ile Çerkası vilâyetiniñ Koçerjenitsı köyüniñ iş adamlarından ceviz partiyasınıñ musadere etmege tırıştı. Aynı bu taqiqatçılar Odesa iş adamınıñ cevizlerini de tutıp almağa istediler. O vaqıt olarnı vilâyet gubernatorı Saakaşvili quvdı. Cevizleriniñ qurtarıluvı boyunca operatsiya nasıl keçkeni aqqında bizim nevbetteki levhamız. Koçerjenitsı köy sakinleri cevizlerini ihrac etken Ekstranats Ukraina şirketiniñ araba qapuları yanında toplaşalar. Gece mında vergi hızmetiniñ temsilcileri keldi. Открывают ворота и заезжают люди. Э, Начали кричати, мы сначала ничего не поняли, начали кричати до нас э, лицом на пол, э, наркотики, оружие есть. Работников, которые попытались пройти на территорию, атаковал спецназ. Vergi hadimleri tintüv keçirilmesine ve vesiqalarnıñ tutıp almasına ruhset bergen Zaporojye mahkemesiniñ qararını taqdim ettiler. Bunen beraber, şaatlarnıñ bildirgenlerine köre, olar cevizlerni de musadere etmege tırıştılar. Anbarda şimdi 20 tonnağa yaqın ceviz saqlana. Olarnıñ fiyatı 50 biñ dollarnı teşkil ete. Это полный, полный беспредел. Приехали с автоматами, положили людей в нерабочее время. Это было где-то 8 часов вечера. Э, Всех забрали, в- поломали видеокамеры, забрали, э, изъяли документов. Aynı vaziyet çarşenbe künü yüz berdi. Aynı taqiqatçılar yerli iş adamınıñ cevizlerini de tutıp almağa tırıştı. Lâkin yerli iş adamlarını Saakaşvili qorçaladı. Документы. Мы еще не успели получить, он едет по почте. Yardımğa Avtomaydan iştirakçileri keldi. А на каком основании вы орехи пытались? Нет, не выучали. Ну что ты врешь? Ну, ну что ты врешь, быдло? Ничего ты врешь. Не выучали орехи? Что вы делаете? Пошел вон отсюда. Belli oldı ki, vergi hadimleri qanunsız mahkeme qararını işlete ediler. Qararda adresten ğayrı nasıl şirkette tintüv keçirmege ruhset etilgenini qayd etilmey. Это, конечно, рейдерство, я это э, сразу говорю. У нас все законно, у нас оформлены люди. Avtomaydan iştirakçileri eminler, vergi hadimleriniñ tintüv ve konfiskatsiyalar keçirilmesine aqqı yoq. Politsiya qanunında bu aq boyunca bir şey belgilenmegen. Генеральная прокуратура должна, военная прокуратура на самом деле, э, должна четко взять это под свое руководство. И пан Матиус должен расследовать, что это вообще было. Это ну, фактически организованная преступная группировка с целью э, похищения товара пред- м, предприятий. Ездит по Одесской, потом по Черкасской области, ищет, где есть дорогостоящий э, орех. Vergi hızmetiniñ taqiqatçıları bizim çekim gruppamızğa izaat bermege istemediler. Честно говоря, отказываюсь. Сейчас мне уже, ну, честно говоря, устало пояснять. Поэтому, извините, со всеми комментариями обращайтесь в пресс-службу ГУ ДФС Запорожской области. Вы же видите, что творится сейчас, что происходит. То есть неустановленные лица полностью заблокировали проведение обыска, который вот, на, на законном основании здесь проводится. Не дают проводить обыск. Угрожают какими-то задержаниями, забрали мое служебное удостоверение. Avtomaydan iştirakçilerinen emotsional körüşüvden soñ vergi hadimleri ketmege tırıştılar. Никто не Тебя будут сейчас устанавливать. Кто ты такой? Вот так вот стой. Bir qaç daqqadan soñ yardımğa spetsnaz hadimleri keldi. Спецназ вызывали. Ne ise olar territoriyanı kesen-kes terk etmek içün kelgen ekenler. Крысы, блядь! Дивіться. Ну, це Правильно. Правильно, ну. Відривай. Пожалуйста, не стій під машину, ні. Roman Spiridonov, Edem Settarov, Zaman, ATR. Qırımda Arif Kadırov vefat etti. O, qırımtatar milliy areketiniñ faal iştirakçisi Sinaver Kadırovnıñ babası. Cenaze yarın saat birde Aqmescitte Abdal mezarlığında keçecek. ATR telekanalınıñ muarririyeti yaqınlarına teren taziyeler bildire. Sinaver Kadırov babasınen vedalaşıp olmaycaq, çünki Armânsk şeer mahkemesi oña Qırımğa kirmege yasaq etti. Bu qararnı oña keçken senesi yanvarniñ 23-inde bildirdiler. Bu noqtada programmanı yekünleymiz. Sizge hayırlı raatlıq künlerini tileymiz. Sağlıqnen qalıñız.